Абон паддзахадон дыгурон драмон театры райдыдта дыууын ӕвдӕм сезон. Аивадон къорд Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Гергиты Ларисӕйы разамындӕй аивадуарзджыты суазӕг кодта комедийӕ. Ацы минутты дыгурон театры цӕуы Хохойты Фидары пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль Аслӕнбеджы милуантӕ. Ӕвдисы чъынды ӕмӕ хӕлӕггӕнӕг адӕймаджы ӕппӕрццӕг миниуджытӕ цӕмӕ расайынц, уый. Аивадон изӕр бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ дӕр. Цӕфтӕ загъд ӕмӕ фидистӕ. Аслӕнбеджы бинонтӕ кӕрӕдзи не мбарынц. Цӕмӕн куы зӕгъай, уӕд йӕ каистӕ йӕ хӕдзары кӕй ӕрцардысты, уый тыххӕй. Йӕ хӕдзары къӕсӕрӕй бакъахдзӕф кӕна, уый дӕр ӕй нал фӕнды. Арсӕгты Астемыр куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фӕлгонц йӕ удыхъӕдмӕ у хӕстӕг. Уымӕ гӕсгӕ йын уыд уӕлдай ӕхсызгон ацы роль ӕххӕст кӕнын. Аслӕнбегӕй уӕздан, хуымӕтӕг лӕг. Мӕнӕ раст мӕхуӕдӕг царди кудтӕн хеуӕхӕн. Ӕнцон мин радтуй, уомӕн ӕма мӕхецӕн дӕр нуртӕккӕ уӕхӕн уавӕртӕ нцӕ, мӕхуӕдӕг дӕр ипотекӕ федун. Фал пьеси, спектакли ӕ каисти хӕццӕ цӕруй. Ӕз ба хецӕнӕй цӕрун ма мин уомӕй ӕнцондӕр ӕй. Ацы хъӕлдзӕг ӕмӕ хъазӕн ныхӕстӕй ӕххӕст спектаклӕй Дыгурон театр сӕхгӕдта ивгъуыд сезон. Премьерӕ рауад ирд ӕмӕ цымыдисаг. Сурӕттӕ сӕхиуыл абарстой куыд фӕлтӕрдджын актертӕ, афтӕ ӕрыгон курдиӕттӕ дӕр. Санитарий роль гъазун минкъий роль фалӕ ӕй хъӕбӕр игъӕлдзӕг роль. Мӕнӕ царди медӕги тӕхӕн кустмӕ ку радзорӕн, уӕд санитартӕ ку рбацӕунцӕ, дохтиртӕ уӕд сӕхе куд февдесунцӕ, ечи рольтӕ рахастан сценӕмӕ ма дессаг уой медӕг фоймӕ хачи санитарты ку рацӕунцӕ сценӕмӕ, уӕд адӕм уӕлдайдӕр байгъӕлдзӕг унцӕ, туххӕн ӕма цардӕй ист дохтиртӕй райстан сӕхе куд февдесунцӕ царди. Аслӕнбеджы милуантӕ аивадуарзджыты размӕ рахаста Сечъынаты Элитӕ. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уацмыс ӕвзӕрст хуымӕтӕджы не рцыд, бӕлвырдӕй дзы зынынц абоны цардӕууӕлтӕ. Уавӕр уотӕй ӕма мадӕ ма фидӕ хестӕртӕ кинджи хӕццӕ нӕ бафедудтонцӕ ӕма сӕ фурти разӕй исистадӕнцӕ ӕма ӕрбацудӕнцӕ сӕ кизгӕмӕ цӕрунмӕ, сӕ сиахсмӕ. Ӕма сӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй, уоми син кадӕ ӕгъдау кӕнунцӕ. Хатӕ ба уобӕл нимайунцӕ, цума гъӕуама уотӕ уа, сиахсмӕ цӕсти дард, ӕнӕуи царди куд фӕууй, ӕма кизгӕ хуӕздӕри аккаг адтӕй, ами дӕр еуӕхӕн хабӕрттӕ. Адӕми къохӕмдзӕгъдӕй, адӕми цӕсгӕнттӕбӕл ходӕзмолӕ ӕма игъӕлдзӕг уаг ӕма хи хъӕбӕр нӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй. Е уобӕл дзорӕг ӕй ӕма адӕми зӕрдитӕмӕ над иссирдта. Спектаклы хуымӕтӕг царды цаутӕ ӕвдыст кӕй цӕуынц, уый тыххӕй театрдзауты зӕрдӕтӕм уӕлдай тынгдӕр бахъардта. Дыгурон театры та ногӕй аншлаг. Комедийы рӕстӕг залы уыд адӕмы хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст ӕмӕ худт. Рагӕй нӕбал адтӕй дигоронау ка ниффинста, хеуӕхӕн мӕнӕ хеуӕхӕн бӕрзондтӕ ӕвӕрдтӕ куд ӕрцӕуа, хеуӕхӕн спектакль. Ами дестӕр ӕцӕгӕй ходӕг уомӕй ӕй ӕма цардӕй естӕй. Ӕма адӕймаг ӕхуӕдӕг царди чи гъуддӕгтӕбӕл исӕмбӕлуй, уони сценӕбӕл ку фӕййинуй, уӕд имӕ ке зӕгъун ӕй гъӕуй, ходӕгау фӕккӕсунцӕ. Уӕвгӕ, Дыгурон театры афишӕ хорз равдыстытӕй хъӕздыг у. Сентябры ма аивадуарзджыты суазӕг кӕндзысты спектакльтӕ «Ханум» ӕмӕ «Медея». Какие-то спектакли старые, которые мы возобновляем, которые нам очень нужны и любят, которые любят зрители, а даже новые названия. Но если возможно, вот назову хотя бы одно – «Отелло». Это вершина, конечно, наверное, театралов, это мечтание, это стремление каждого театра иметь в репертуаре такое название. Оно было когда-то в Дигорском театре, сейчас это будет абсолютно новое прочтение. Нӕ ферох кодтой хъӕуккаг театрдзауты дӕр. 13 сентябры театралон къорды ӕгӕрон курдиатыл бацин кӕндзысты Лескены цӕрджытӕ. Дарддӕр та ногӕй премьерӕтӕ. Дыгурон театры йӕ иузӕрдион театрдзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн классикон ӕмӕ нырыккон авторты уацмыстӕм гӕсгӕ ног ӕвӕрд спектакльтимӕ. Калоты Дзерассӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.